que respira más fuerte. Dale, va a pasar. ¿Cuánta vuelta es? Los otros. Me baratan por ahí, no lo mueven. Se metían para el norte. Se volcaron. Mierda, pero están bien perdidos los otros. Para allá, Se le apagó. Se le apagó. No ve, ¿qué pasó? ¡Préndelo! ¡Julio González! ¡Se jodió! Ya esa va a ser. ¿Qué le pasó? Sí, ¿cuántas vueltas era? El bobo era. Y vendió el otro ahora, ¿por qué va? Ah, pero se le puso. Y los otros no. No está pareciendo.